Thixo libhayibheli kwafuza umoya onjengehola kwaphuma ke ngoku ilizwi kaThixo athi lo unyana wami oyintandayo. Amen. Mveni yena. Amen. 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 Azange athi ulizwi elahobe lehle ngalo phaya ivali lona bambani lona postani xhomani lona wathi lo unyana wami oyintandayo. Amen. Mveni yena. Uqala bani? Yes. Amen. Hallelujah. Amen. So zangathethe ngalawo yovuduzayo zangathethe ngobhaptizwa kwaYesu wathetha ngoba makubanjele kubani uYesu. Amen. Hallelujah. Amen. Kukhona amayeza okulaze zibambelele ngoku. Amen. Amen. Xa uqonda uma mambela awufuna akushiye. Amen. Bekuthengela isibambele eqheleni. Amen. Bambele kweforever. Amen. So sithi mambele kagodwa kuyabona apha kuwena athi hayi ndizabona apha kuwena. Amen. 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 Ndihamba ngemsebenzini adla kuthikisa benekini. Amen. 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 Uthi ndihamba ndiye etoilet adla kujonga emnyango. Amen. Nike ntoni? Amen. Isibambelelo. Amen. Hallelujah. Amen. Sasikhona isibambelelo sasezulwini esimoya oyingcwele. Amen. Hallelujah. Amen. Kanjengalana kuthiwa ngumazibuthe. Uma umazibuthe udibanisa nemali ezicoins uyayibamba la mali. Amen. If umdibanisa nomnye umazibuthe uyawubamba nowa. Hallelujah. Amen. And that is why nathi ngosinike umoya oyingcwele. Hallelujah. Amen. Usana oluphila ngaphakathi kunathi. Ethi iBhayibheli kwathi xa kudibana uMaria noElizabeth kwasuka umusana. Hallelujah. Amen. Bathi ngenxa babenoYesu kubo. Bathi ngenxa babekhonza. Omnye edibana nomnye lasuka umusana ngengale kudibana umazibuthe nomnye umazibuthe. Amen. Hallelujah. Amen. That is why ithi iBhayibheli ngobathi besendlini ephezulu upstairs base bahlelwa bonke ngomoya oyingcwele bonke bathetha ngolimi ezintsha. Amen. Hallelujah. Amen. Ngexesha omnye ethetha yakhe language, omnye ethetha yakhe language, omnye elihlanga, omnye leli gender, omnye leli gender, kodwa bavele bavana. Amen. Ngenxa kamoya oyingcwele. Amen. Hallelujah. Amen. So ndifuna sibambe kuloo ndawo leyo. Amen. Amen. Wabonga ngamazwi kaThixo. Hallelujah. Ingawayeki. Hallelujah. Amen. Yabona Yesu Kristu iBhayibheli wathathwa ekumoya wathathwa ngumoya wasiwaphi enhlango walingwa nguSathane. Amen. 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 Kuyo yonke into wayekuyo enhlango wayemane khupha ilizwi kaThixo owayelibambile. Amen. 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 So kwizinto ezazithethwa nguSathane yayizivesi uSathane wezibambe esahlala ezulwini. Amen. Wathi uSathane kubhaliwe uba if ungasithoba kule building ingilosi kaThixo zizaphe zikubambe enyaweni ungabetheki nobetheka. Amen. Kanti uSathane wengezulwini ebambe ntoni? Izwi likaThixo. Amen. Ebambelele kulo uSathane. Amen. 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 Wafuna ulinga ngalo ubani? uYesu Kristu. Wathi kuba uYesu Kristu naye ebambelele izwi likaThixo. Amen. Wathi naye kubhaliwe uba ungamlingi uThixo wakho. Amen. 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 Yabona if awulibambanga okanye awubambelelanga elizwini kaThixo uzodibana nengxaki ulibale ngezwi kaThixo because alikho ezandleni zakho. Amen. Alikho enhlizweni yakho. Alikho engqondweni yakho. Kanti nxa ubambene nalo ilizwi okanye ulibambile ilizwi once kuvele wena kuvele noyibambileyo. Amen. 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 Onyukisa lapha esikoleni waye nguprincipal weve yathi efikile ngempiloti yakhe asibalisele insomi lithi silala. Amen. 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 Kanti ngolovu oyeqhathe kujakalase olujakase masitiyeni batya eboma usheya mncinci wathi bambele nje la uswele. Amen. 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 Wabamba naye umvoluvu oko ujakase wathi aphinda umshiyapho wayibambelele. Amen. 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 Wathi kujakalase. Amen. Amen.